والسلام على سيد رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، حسن أخلاقنا بالحلم، وسهل ويسر لنا باب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله ونفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. باب قضاء حوائج المسلمين. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Жакъасеб дарс буго нилъер бусурбабазул хӀажат тӀубаялъул хӀакъалъулъ. Сундул рахъалъ хӀажат батаниги, диниб рахъалъан хӀажат букӀа, дунияб рахъалъ хӀажат букӀа. Гьеб кӀиялдаго жаниб бугебщинаб жогиха. ХӀажат гӀемерал рукӀунарищха? ХӀажат ругещинал жо рехсон хӀал кӀоларо. Цинги кӀиябго рукъалъул хӀажат, бусурбанчи хӀажатабщинаб жо, духъа бажарулеб бугони гьесул гьеб хӀажат тӀубазе, гьесда аскӀов мун вахъун чӀезе, гьесул мурад тӀубазе, гьесул рекӀел мурадал тӀуразаризе, гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал цинги хӀадисалги гьединго бачӀараб аяталъул хӀакъалъулъ буго жакъасеб дарс. Гьаниб цӀалараб аяталдаги Аллагьу гӀазза ва жаллас абулеб буго, имам Нававияс гьаниб бачараб: «وافعلوا الخير», нужеца лъикӀлъи гьабе. «وافعلوا الخير», нужеца лъикӀлъи гьабе. Гьанже лъикӀлъин абураб жо кколаха кӀудияб, гьанже зоб гӀадаб жо, гьаб зобалда гъоркье гьаб кинабниги дунал буго. Гьаб гъоркь бугебщинаб жо. Гьанже кинаб лъикӀлъи батананиги, щиб лъикӀлъи батананиги, бусурбанчиясул мурадал тӀуралеб, гьесул хӀажатал тӀуралеб, дуе кириги бугеб, ахираталда, дуниялда баракатги бугеб. Гьеб жо нужеца гьабе. Амру гьабулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас. Щайгъав абулеб буго Аллагьас лъикӀлъи гьабилан? «لعلكم تفلحون». Нуж талихӀ бугеллъун, рохараллъун, бергьараллъун лъугьин. Ай, лъикӀал гӀадамаллъул талихӀ къосаразасан ккечӀого, талихӀ бугеллъун нуж лъугьиналъе нужеца лъикӀлъи гьабе. Гьеб лъикӀлъи гьабунани, нуж гьединаллъун лъугьуна. Гьанже гьалда гьоркьоб цо-цо шархӀалда абулеб буго, гьеб лъикӀлъиялъул хӀакъалъулъ гьеб жо кколила صلة الأرحام ومكارم الأخلاق. صلة الأرحام, гӀагарлъиялда гьоркьоб родственный связьха. ГӀагарлъиялда гьоркьоб бухьин цӀикӀкӀине гьаби, ومكارم الأخلاق, гӀамал-хасият, тӀабигӀат лъикӀ гьаби. Цинги лъикӀлъиялъул бищунго кӀвар буго жо гъоб буго. Бусурбабазда хурхараб бугелъул, гьанже صلة الأرحام буго, гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьин гьаби. Гьанже лъикӀлъи гьабизе ккан дуца, бищун тӀоцебе лъикӀлъи гьабизе рекъарав чи руго дур эбел-эмен, хадур вац-яцал, хадур имгӀалзаби, ункъгӀалзаби, хадур цогидал хутӀараб гӀагарлъиги. Гьанже гъоза аскӀовги мун вукӀине ккола лъикӀана, ومكارم الأخلاق, гӀамал-тӀабигӀат берцинаб дургоги бугин. Гьеб жоги буго дуца гӀадамазе гьабулеб лъикӀлъи. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «المسلم أخو المسلم». Бусурбанчи бусурбанчиясул вац вуго. Бусурбанчи бусурбанчиясул вац вуго. Ва аяталдаги буго Аллагьас абулеб: «إنما المؤمنون إخوة». Вацал гьел ккола цохӀо муъминзаби. Муъминзаби руго цохӀо диналъул вацал. Гьаниб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «المسلم أخو المسلم», бусурбанчи бусурбанчиясул вац вуго. Щибха гьабизе кколеб гьанже? Бусурбанчиясул вац ватана, гъосда щиб гьабизе кколеб? «لا يظلمه ولا يسلمه. من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته». Гьесие зулму гьабиларила, гьесие къварилъи бугеб жо гьабиларила, гьесие зарал бугеб жо гьабиларила, гьесие квешлъиялъе квер бакъиларила. Щив вугонаниги жив бусурманчиясул хӀажат тӀубаялъе къватӀив вахъарав, гьеб хӀажат тӀубаялда жанив вугев чи, كان الله في حاجته, Аллагь вукӀине вуго гьесул хӀажатал тӀуралев. Гьаб жолда тӀадчӀей гьабизе ккола, диналъул вацал, нилъеца РекӀелъе жо гьаб нахъ инеги бегьуларо. Ну, внимание обращать гьабизе ккола гьаб жоялде. Сунде обращать гьабизе кколеб? Щивав чиясул мурад букӀуна жиндирго мурадал тӀурай. ТӀоцебе гъосул ракӀалде щолеб буго жиндирго мурадал тӀурай. Лъималазул мурад тӀурай, унтун вукӀаниги, унтиясе сахлъи, лъимал кӀудиял гӀей, кӀудиял гӀун гъозе минаби рай, гъозе руччаби рачин, гъол цӀалулелъе, хадур гьагъадингоха. Хадур налъи батани, налъи тӀубай, гӀемераб жо букӀун жиндирго хӀажатал. Жиндирго хӀажатал тӀуразе бокьарав чияс тӀуразе ккола гӀадамазул хӀажатал. Гьел хӀажатал гӀадамазул тӀуранани, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагь вукӀин вугила гьесул хӀажатал тӀурай. Ай, Аллагьу гӀазза ва жаллас тӀамизе руго гӀадамал дуе кумек гьабизе, дуца цогидасе кумек гьабулев вугегӀан заманаялъ. Доб дугӀаялъул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб бугелъул, щив вугонаниги жинца диналъул вацасе балъго дугӀа гьабулев. Дуда цевеги гьечӀого, дуца гьав пуланав ГӀалил, ГӀумарил, дуца мунагьал чурегин абун дугӀа гьабулеб мехалдалъ, гӀаскӀу чӀун вукӀунила ва хун чӀун вукӀунила малаик, малаикасги абулила: «Ва лака мислу залика». Гьебго дугӀагиха дуего бугеб, дуеги гьебго дугӀа буго. Гьанже нилъер дугӀа Аллагьас къабул гьабизе бокьанани, къабулабщинаб дугӀа букӀуна, дуца диналъул вацасе дугӀа гьабураб мехалъ. Дуца абила, дуеги гьебго буго. БетӀергьан Аллагь, мун унтун ватанани, БетӀергьан Аллагь, унтарал дуца сахаре. Щивав бусурманчи дуца сахаре, БетӀергьан Аллагь. Пуланав чи сахаве, гьесул къварилъиялдаса, гьев унтиялъул балагьалдаса гьев дуца хвасар гьаве, гьесие сахлъиги кье. Ва малаикас абулеб бугин, гьебго жо дуе, малаикас дуе дугӀа гьабулеб буго. Малаикас гьабураб дуе дугӀа, малаикас дугӀа къабулги гьабун, Аллагьас мун хехго сахлъизабула. Дуца гьабураб дугӀа Аллагьас довеги сахлъизабула. Рехсола кӀиго, цо чиясул, цо шейхасул кӀиго вукӀанила мурид. Гьанже гъосда абун бугила кӀиясдагоха, нужер цоясе Аллагьас къаси Аллагь лъаялъул гӀелму кьезе бегьулин, нуж дагьал цӀодорго рукӀайин абун. Ну, хӀаракат бахъин гӀибадаталъе, цин гӀамал гьабизе, цинги Аллагь ракӀалде щун, Аллагь кӀочон течӀого гьедин абун бугин. Гьанже гьав цояс байбихьун бугила сордоккун гьав цогидаса дугӀа гьабизе. БетӀергьан, дуца гьеб лъай гьаб дир диналъул вацасе кье. Довги вукӀун вугила гьагъабго жо гьабул, дугӀа гьабуласе. Аллагьас кӀиясего Аллагь лъаялъул гӀелмуги рагьун бугила, кӀудиял, цинги дуниялалда машгьурал, гӀадамазда гьоркьор цӀар тӀибитӀарал, халкъалъе пайда бугел, кутакалдасан чӀахӀиял гӀалимзабаздасан лъугьун ругел гьал кӀиявго чи. Гьединаб жо буго, нилъеца кидаго дие-диен абичӀого, нилъеен абун дугӀа гьабизе ккола бусурбабазе. Бищунго, цинги, хириялдасан кколеб буго, гӀалимзабаца тӀахьазда хъвараб дугӀа гьабиялдасан: «Аллагьумма гъфир лил муъминин», я БетӀергьан, дуца муъминзабазул мунагьал чуре. «Аллагьумма архӀам ал муъминин», я Аллагь, мун муъминзабазда мун гурхӀа. «Аллагьумма фарриж гӀанил муъминин», БетӀергьан Аллагь, муъминзабазда тӀад бугеб балагь-къварилъиялдасан дуца гьел хвасар гьаре, гьезда гьеб къварилъи нахъе борхе. Гьелеб лъабго жо буго кутакалдасан абизе хирияб. Муъминзабазул мунагьалги чуре, мун гьездаги гурхӀа, гьезда тӀад бугеб къварилъи-балагь дуца нахъе босе. Чан муъминчи ватани гьаб дуниялалда, гьев кинасего дуца дугӀа гьабун кколеб. Гьединал букӀуна, диналъул вацал, нилъеца цо дагьал, нилъго цо хӀугу нилъеего хӀалтӀун чӀечӀо, нилъ хӀалтӀуз ккола цогидазе. Цогидазе хӀалтӀараб жо, гъобго жо нилъеего, нилъедаго тӀадги гъоб буссуна. Хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас баян гьабулеб буго: «Ва ман фарража гӀан муслимин курбатан», щив вугони жинца бусурманчиясдасан захӀмалъи-къварилъи жинца нахъе босарав, тӀаса босарав. Мисалалъе, цо чи кколев туснахъалде, лъана гъов туснахъалде кколев, гъулъул туснахъалъе иш, жиндихъ кверщел кодоб бугев, гъодинаб гӀарцудалъун букӀа, кӀаладалъун букӀа, гъувеги ун гьагъав чияс, гьав бусурманчияс кумек гьабин гӀаскӀов вачӀарав чи инеги ун, гьагъав чи хвасар гьавуна, виччачӀо гьадув жанив ине. Яги дусее кьолел сонал ругонан цӀикӀкӀарав, дагьал сонатӀе вачӀинавуна гьагъасдалъун. Цо къварилъи гьагъасдаса нахъе босана. Щибха Аллагьу гӀазза ва жалла гьагъав чияс гьабулеб? «Фарражаллагьу гӀангьу бигьа курбатан мин кураби явмил къияма». Къиямасеб къоялъул захӀмалъабаздасан гьединго захӀмалъи Аллагьас гъосас нахъе босизе. Дуниялалда захӀмалъи буго гьагъав нилъеца бицунеб. Унтиялдалъун букӀа, цогидалъун букӀа, гӀемераб къварид букӀуна батӀияб жо. Гьагъаб захӀмат дуца цо гъосаса нахъе босанани, дуца жахӀабго тананиги, гъо цогидал бакӀалда цогидав вачӀине гъове, гъосаса гъо борхизе. Дуца гьагъаб борхиялдалъун гъосасан Аллагьас дудасаги босулеб буго къиямасеб къоялъ гьагъаб захӀмалъи. Къиямасеб къоялъ захӀмалъи Аллагьас мун жахӀабго танани, дудаса гъо борхулев чи вукӀунарелъул дова. Лъицаниги дудасан къварилъи захӀмалъи борхуларо цо Аллагьу гӀазза ва жаллас гуронани. Гьеле къварилъиялдасан ахираталъул къварилъиги дуца Аллагьас борхулеб. Хадуб, ومن ستر مسلما, щив вугонаниги жинца бусурбанчи вахчарав. Мекъаб, тӀекъаб, къватӀибе рагӀизе бокьулареб, къватӀибе бихьизе бокьулареб хабар лъанани нилъеда. Нилъеда бицун лъананиги, нилъеда бихьун лъананиги, яги рагӀун лъан батананиги, гьеб жо дуца бахчана, дуца къватӀибе бицинчӀого. Бицунгун гъосдаги абуна, бицинчӀо гьагъаб жо. Гьанже Аллагь авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «ستره الله يوم القيامة», Аллагьас гьеб къиямасеб къоялъ вахчизе. Ай, къватӀив чӀвазавиялдасан гъолго вахчизе. Гьаб хӀадисалъги, гьаб хӀадисалъул гьаб бутӀаялъги нилъеда малъулеб буго, бокьараб бусурманчиясе нилъеда къварилъи бихьани, нилъеда захӀмалъи бихьани, гьагъаса гӀадамазда рагӀизе бегьулареб гӀадаб мекъаб, гъов нечолеб, диналда хурхараб букӀа, дуниялда хурхараб букӀа, нилъеда бихьанани, гьеб жо нилъеца бахчизе ккола. ГӀавратха бусурманчиясул гӀаврат нилъеда бихьанани, гьанже гӀавраталъул магӀна какилъ букӀун гӀадаб, цӀиниб бахъ гъоркьухъунги, накаб бахъ тӀадехунги гӀаврат гуро, гьеб буго какил гӀаврат. ГӀавраталъул магӀна буго, гъобго буго какилъ бихьизе бегьулареб гӀадин, бусурманчиясул гӀадамазда бихьизе бегьулареб, гӀадамазда рагӀизе бегьулареб гӀадаб, гъодин гӀайиб бугеб жо нилъеда гьабун лъанани, гьагъаб жо нилъеца къватӀиб бихьизе бегьула. Гьалдасанги босун, цинги гьаб жакъа къоялъул унти буго, гьаб трубкабазул, телефоназул, рахъарал суратазул, цинги рахъарал видеоялъул, гьанже жинцаго бахъулеб буго, гӀакълу гьечӀого бахъун цо пуланав чияс, яги пуланай чӀужугӀаданалъ рехулеб буго къватӀиб. Гьанже гъутӀаса мужид гъой вацас, васас, бетӀергьанчияс, цинги бадибчӀвай гьабун, тавба гьабун батизе бегьула. Гьанже гъоб тавба гьабураб мехалъ дуда гъобги лъачӀого дуца цебе-цебеккун продолжать гъоб гьабулеб бугонани, гъоб гьабураб мунагьалъе мунги кколев вуго цинги гӀахьалав чилъун. Гьале гьагъадинабха гъоб, масала, щивав чи пикру гьабе, нилъерго диналъул вацас, дурго вацас, яги дурго яцалъ, яги дурго ясалъ васас, гьесул ккараб жо бугин гьагъаб абун дуца пикру гьабунанани, гьагъаб нилъеца къватӀибе кьезе гьечӀого. Нилъеца гъодина гьабулароха. Нилъерабго нилъеца бахчула, амма чияраб нилъеца къватӀибе тӀибитӀула. Гъудаса нилъеца довольствиеги босула, цинги рекӀелъ гъейги букӀуна нилъер гъудасан, гъудасан нилъер рекӀел рахӀатги лъугьуна. Гьединаб жо нилъеца гьабизе бегьуларо, диналъул вацал. Гьединаб нилъеца гьабуна метер къиямасеб къоялъ нилъерги бугелъул гъодинабго гӀамал. Нилъеца гьабуна цо пуланав чияс гӀасу къадараб жо, цо пуланав чиясе къварилъи, захӀмалъи лъан батани, лъачӀого батаниги. Кинабниги халкъалда цеве Аллагьас ахӀун доб цӀаргун тӀад вахъинавулаха, дуда бихьизабула, киназдаго бихьизабула. Дуца гьабурабщинаб жо, гьале гьаб дуца гьабуна, мунги къватӀив чӀвала. Гьанже къватӀив чӀвачӀого вукӀине ккани щиб гьабизе кколеб? Нилъеца гӀадамал къватӀив чӀвазаризе бегьула. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, щив чи вугонаниги жинца бусурманчиясе тӀаде бачӀараб къварилъи, бусурманчиясе тӀаде бачӀараб цо щиб бугун балагь бугонаниги, гьагъалдалъун жив вохарав. Валла, нукӀого гьеб жо гьеб гьабизе рекъарав вукӀанин дов. Цинги гьев гьабизе гьадин вукӀанин, додин вукӀанин, гьагъадина абунани гьагъав чи, Аллагьу гӀазза ва жаллас доб балагьалдаса къварилъиялдасан гьадавги хвасар гьавизе вугила. Гьагъаб къварилъи балагьалде гьав жиго ккезеги гьавизе вугила. Гьеб жо абула бадибчӀвай. Вереги, диналъул вацал, нужеца гӀадамазда бадибчӀваге. Щибниги жо бадибчӀваге. Диналъул рахъ букӀа, дуниялалъул рахъ букӀа, дусул цинги хьвадиялъул рахъ букӀа, лъималазда хурхараб, нилъеца гьадин пуланав чиясул лъималила, гьадин пуланав чиясул чӀужуйила, гьадин пуланав чийила, дов пуланав росуйин абун, гьадин нилъеца нилъерго лъикӀаллъун хӀан, цогидазул цинги гӀайибал чӀун гьединазул гьарунани, гьагъалго гӀайибал нилъехъа ккечӀого хутӀуларо. Гьелъ бищун кӀудияб, цинги нилъехъа бажаруларе, кигӀанилъ Аллагьасда гьардананиги, нилъехъа чуризаризе бажаруларе жал руго гӀадамазда хурхарал мунагьал. Дудаги Аллагьасда гьоркьор ругел мунагьал. Бокьараб лахӀза, БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагьал чуре дун, гьалеха дун дуда вуссун Аллагьин абун, бокьараб лахӀзаталда дуца Аллагьасда гьаранани, Къаси букӀа, къад букӀа, кинаб заманалъ бугониги, Аллагь дудаса тӀаса лъугьуна. Амма кигӀан мун ахӀданиги гьардананиги, ва гӀадамаздаги дудаго гьоркьоб бугеб мунагь чурин гьарданиги, Аллагьас гьагъаб жо чуруларо. Аллагьас дуда абула, дица чуризе бокьанани, мун вилълъа дов пуланав чиясухъе. Досда абе тӀаса лъугьайин абун, дов тӀаса лъугьани, дица чурила. Щайгурелъул дов досул хӀакъ налъи буго дов. Дуца бикъун буго гӀарац цо чиясухъа, дуца бахъун буго, яги налъи кьена босун буго. Гьагъаб гӀарац чандиги кьун, дов чиги 10 нухалъ дуда хадув вачӀаниги, гьардананигицин, духъ бахъун гуроха, гьардананиги досухъ довги кьоларо, довги хӀажаталде ккун, хӀажат вачӀичӀониги батӀалъи дов досул гӀарац буго. Духъ дов хадув дуда хадухъдизеги гьавуна, гьададин довги тун, дуца, я БетӀергьан Аллагь, дуца мунагьал чуриха, ина мун гьардеялъ гӀоло. Гьадаб дуца босараб налъиялъул, дуца досул ракӀ бакъвазабураб жоялъул мунагь Аллагьас чуруларо. Аллагьас чуризе ккани, досухъеги ун, дуца тӀаса лъугьин абизе ккола. Дуца тӀаса лъугьин абизе ккола. Цинги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьединан цо чиясул цо хӀажат ккун гъо мустахӀикъав вукӀун цо ракӀ къварид гьабураб мехалъ, жо дос тӀаса лъугьинин абула гъос. БетӀерлъун вугев чи, халифалъун вугев чи, гьесда хадувги витӀун, гьардола гьев чиясда гьев, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, бегьулеб батани дица тӀаса лъугьа. Дуца бокьараб абураб дицаги гьаб тӀаса лъугьа. Цинги гьединаб жо букӀуна, диналъул вацал. Дов Билал асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, досие цо гӀайиб чӀвала цогидал асхӀабас. Абу Мусаца иш букӀараб, цогидал асхӀабас гӀайиб чӀвалаха. Мун чӀегӀералъул васин абуха. Зайд. ЧӀегӀералъул, эбел чӀегӀер йигелъ, эбел-эмен, гъовги чӀегӀер вугелъулха. ГӀайиб чӀвала гъосда цо гьоркьоб ккараб жолдалъун. Гьанже гъоб гӀайиб чӀван бугин абун, гъоб лъараб мехалдалъ авараг гӀалайгьиссалату вассалам кутакалъан цинги ракӀ рекъоларо гъоб гьабураб жоялда. Щай дуца гьеб гьабурабин абун цӀа гъудинан замечание гъосие гьабураб мехалдалъ, гьанже ун досухъегун, досда гьардола дов. Досда гьардола, жо дудасан тӀаса лъугьунин абула жо тӀад вахъин вего, гӀодов вегун, гьаб жиндир габуралда тӀад, яги гьаб къаркъаялда тӀад дуца хӀетӀе чӀечӀогойин абун. Вегун чӀола гьаб гьоркьов, дуца гьедин гьабин абун. ЧӀолар вахъунар ахир чӀолаха дос. Щай? Жуго гъо чӀухӀун. Цидаса абураб жо бугелъул гъосул, батӀаго довго гӀодовгӀан гьавураб абураб жо гуро гъо бугеб. БукӀун батила гъо ццин бахъине ккараб жо. Нилъехъе ккола ццин бокьараб жо ккезе рес буго. Ну кканиги гьагъаб ццин бахъараб жоялдасан нилъ нахъа, нилъ мекъи рукӀин лъараб мехалъ, цо сагӀат чӀуги ун, досул ццин бахъине гьабураб гӀадин дуца, досул ракӀ бакъвазабураб гӀадин дуда кӀвезе ккола, дов кӀидаса вохизавизе. Аварагасухъе вачӀунаго цо вас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесухъе. Гъос абун буго, живила дуда цадахъ гъазаваталъулъ лъин вачӀани, гӀолохъан вас гъазаваталъ. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, уста, дуца дур эбел-эмен кинила тар ругищила гьел нахъе, ругин абун буго, кинилаха гьел тарал? Гъос абун буго, гӀодилел тарилаха, унгейин абулеб букӀанила, жал дудги хӀажат бугин, унгейин абун. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, иржи. Дуца гьел, адхӀикгьума, гьел кӀиялго дуца релъизе гьаре, кама абкайтагьума. Дуца гьел гӀодизе гьарурал. Мун ин вугин, чӀидарин, гъазаваталъ ин вугин абун, дуца гьел гӀодизе гьарун руго, гьанже гьел цӀидасан релъизаре, ин абун витӀун вуго. Цогидав асхӀаб витӀун вуго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, фафигьима фажагьид абун. Гьеле кӀияздаго аскӀоб, гьеле гьезда аскӀоб дуца жигьад гьабе, гьеле дур жигьад. Мун жигьадалде вахъине кколаро, дур жигьад буго, дур жигьадалъул кири букӀин буго, дуба эбел-инсуда аскӀоб. Щай-щайгурелъул, ракӀги бакъван, хадуб ракӀги цӀан эбелалъул, мун дуе анахъ иналъ гӀоло, кинав гьединаб жо букӀун, букӀунаро гуро гьединаб жо. Цинги эбелалъул ракӀги бакъвазабун, диналъул вацал. Цинги нилъ талихӀ бугелъун лъугьунаро. Инсул ракӀ бакъвазабун талихӀ бугелъунги нилъ лъугьунаро. Бегьуларо нилъеца эбел-инсул ракӀ хадуб, нилъ ракӀалде щвараб мехалдалъ, инагьдизабун, я Аллагьин ахӀкӀезабизе ракӀ бегьуларо. Я Аллагьин абун дуде, дутӀе тӀаде дугӀа гьабизе тӀамичӀого, я Аллагьин абун дуе дугӀа гьабизе тӀамунани дуца дур эбел, гьелдаса тӀокӀаб лъикӀаб щиб? Дун гӀадин, дир вас, ТӀадегӀанав Аллагьги дудаса разилъагина, гьагъадин абун нахъе эбел йигеб мехалда, сунтӀаса мун хӀинкъулев? КигӀан кӀудияб дуда къварилъи балагь бачӀун батананиги, дуда хадуб цо кӀиго-лъабго гали тӀамахъе дубехун дуда талихӀ батизе буго. МегӀералда цеве мун чӀананиги, мегӀералда бакьулъе жаниса гӀебеде, нилъеца Нилъер нухалъ бихьула туннель бахъулаха. Вас машинабиги ун. ГӀададина Аллагьас бокьараб шагьра гьабула дуе, бокьараб жоги гьабун. Кисан вачун Аллагьас мун дуй къварагӀи бакӀалде вачун. Эбел-эмен нахъа рукӀун ккола рази. Мун цеве хвананиги, дудасан цере дол хваниги батӀалъи. Бегьуларо, бусурбанчиясул рекӀелъе къварилъи бугеб жоцин гьабизе бегьуларо, эбел-инсул рекӀелъе къварилъи бугеб жо нилъеца кина гьабила. Аллагьасги абулеб букӀун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ла такъул лагьума уф». Уппанина абугел эбел-инсул. Цо хӀарп абуге дуца. Гьаракь биччаге эбелалдан, инсудан. Бегьуларо. Бегьуларо, диналъул вацал. ГьечӀезабун гъолъул къиматги лъаларо, ругеца къиматги гьабуларо, хералин абун жо букӀунаро, кигӀан гӀолохъани эбел ятананиги, гӀанта тоха гъо ятаниги гьагъалъе мутӀигӀлъизе ккола. Гьагъалъе абураб, гьагъалъе рекӀее бокьараб жо гьабизе ккола. Мекъаб жо гъолъ гьабулеб батани, берцинго, хӀеренго, гъолда бичӀчӀизабулеб къагӀидалъ, бичӀчӀулеб бугонани, гьединанги абе. БичӀчӀулеб гьечӀонани, гъолъе бокьараб жо хъвете, хӀарамаб жо гьабулеб гьечӀелдаса нахъе. ХӀарамаб жо гъолъ амру гьабулеб гьечӀелдаса нахъе. Аллагьас шаргӀалдасан къватӀибахъараб жоялде данде гъой чӀолей гьечӀегӀан заманаялъ гъолъ абудухъе биччанте. Гъолъе бокьараб гьабе. ГӀаскӀу чӀайилан гӀаскӀу чӀа. Гьанже нахъе айилан нахъе а. Вот щиб гьабун гьаб абураб жо гьабе. Гьеб жо буго талихӀ. Гьедин гьабизе кӀолев вугонани дуца, гьеб тӀаса лъикӀаб жо букӀун гьеб. ДутӀаса лъикӀал лъимал дурги рахъине руго. Аллагьас дуеги тӀамизе буго. Гьедин гьаре. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, цоги хӀадисалда Абу Гьурайратис бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Бичасул аварагасан, قال, гъос абунила: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا», дуниялалъул къварилъиялдасан, захӀмалъиялдасан, гьесие рокьукъаб жоялдасан щиб бугонаниги гьесдаса гьеб жо, гьелдаса хвасар гьавурав гьев чи. Гьеб къварилъиялдаса хвасар гьавурав, «نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة», къиямасеб къоялдасанги Аллагьас гьелдаса гьев хвасар гьавизе вугин. Къиямасеб къоялъул къварилъараб гӀемерал руго дура. Кутакалдаса захӀмат-захӀматал къварилъарал руго дура. Цинги гьеб къварилъаралъул гӀилла щибниги гьабичӀониги, дуца гьабураб, дур араб гӀумру, дур араб гӀумруялъул хӀисаб-суал гьабизе мун Аллагьасе вахъун чӀезе. Гьелдаса тӀокӀаб. Мун алжаналде витӀизе ватананиги Аллагьас, мун кида хун вугев? Дудаса цеве чан чи хварав Адам аварагас, гӀалайгьиссаламас, байбихьун, гьаб мун хвараб къо щвезегӀан. Гьевго щинав чиясул очередалда мун чӀезавунаниги, вахъун чӀун, дуда ирга щвезегӀан, гьеб жо кидарищ гьелъул гӀазаб? Щивав чи вахъун чӀезавизе вуго Аллагьасда цеве. Гьагъаса бичӀчӀун мацӀалъ кӀалъазе буго Аллагьу гӀазза ва жалла. Устар, тӀоцебесеб гьикъулеб буго гьесул как. Как дуца кина бараб? АлхӀам дуца кина цӀалараб? Суннатал какал, паризаял какал. Цинги кинабго гьеб гьикъизе, гьеб какалъул гьесие цинги нажахӀ ккани, бергьанани гьев, гьеб экзаменалъеха. ХутӀарал суалазе Аллагьас бигьа гьабулеб буго. Гьелда гьоркьосан гьикъулеб буго нилъер гӀарцудасан. Кинан дуца гӀарац бакӀараб? Дур рокъоб буго гӀарац буго. 100000 бата, 200 бата, миллион бата. Гьаб гӀарац дуца кинан тӀалаб гьабураб? ХӀалалгойищ тӀалаб гьабураб, яги хӀарамгойищ тӀалаб? Кьеха жаваб. Дуца ана тӀибитӀун халкъалъухъе хвезабун буго дуца гӀарац. Сундалъун хвезабураб, щиб жоялъе гӀоло хвезабураб? Гьелъулги хӀисаб-суал гьабизе тӀамулеб буго. Гьединго тӀамулеб буго нилъерго гӀумруялъул кьезе. Духъе кьураб гӀолохъанлъи буго, дуе кьураб цинги гӀумру буго, 60-го, 70 сон, сундалъун дуца гьеб хвезабураб? Гьеб гуро хутӀарщинаб кинабго жо цӀехолеб мехалъ, гьеб цӀехезегӀан жаваб кьезегӀанги мун вахъун чӀезавураб мехалда, доб багӀараб кутакаб къиямасеб къоялъ щибда букӀина нилъер? Гьеле гьединаб къварилъалабасан, захӀматалабадасан Аллагьас нилъ хвасар гьарулел руго. Гьебги нилъеца нахъе босулеб буго дуца дуниялалдасан цо кинаб бугониги, курбатан. Курбатан магӀна буго къварилъи, бокьараб къварилъи букӀаго, батӀалъи гьечӀо. ГьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа. Нилъее бачӀин хадубккун рехсезеги бегьула гъоб, гъоб рехселадуги гьанжего рехсон тела, абда хурхараб жо бугелъул, аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бусурбанчиясул хӀажат тӀубазе мун къватӀив вахъе. Бусурбанчиясул хӀажат тӀубазе мун къватӀив вахъе. Гьадасул хӀажат тӀубананиги, хӀажат тӀубачӀунаниги. АхӀараб бакӀалда ине вуго мун, нагъаса цадахъ ине вуго. Цояб тӀубан ккола дуца цо хӀажат, цояб тӀубачӀого ккола. Кинабго тӀубан рекӀехъе, нилъер рекӀехъе лъугьунарелъул. КӀола дуда цо жо бажарула тӀубазабизе, яги бажаруларо. Мун бажари-бажарун букӀиналъ балагьуге, мун балагье, мун къватӀив вахъин досда цадахъ, досул хӀажат тӀубазе къватӀив ин, досул мурад тӀубан. Гьеб жо авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гьеб жо лъикӀаб бугила, жиндир мажгиталда, ай аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам мажгиталда, Мадиналда бугеб мажгиталда лъагӀелалъ игӀтикафалда чӀеялдаса. Гьелдаса кӀудияб рохел щиб буго бусурманчиясул, кириялъул рахъалъан гъосул хьул гьолеб бугони кираби щвезе, гьагъав цо бусурманчиясул хӀажат тӀубазе унев вугони. ТалихӀ буго чиясул, гӀадамазул хӀажатал жиндехун тӀамурав, гъол хӀажатал жинца тӀуралев чи вугони. Цо чи вукӀуна, хӀажатал Аллагьас гъосул тӀуралев, гъол тӀуразари цо пуланав чи вукӀуна тун. Гъодина рес бугев вукӀуна, яги цо кӀалдур дажо букӀуна, яги авторитетный чи вукӀуна, яги гӀалимчи вукӀуна, яги шейх вукӀуна, бокьараб жоха. Гъол гӀаскӀор рачӀарщинал гӀадамазул гъозул хӀажатал тӀуралев. Гьагъав чи кутакалда талихӀ буго. Щибаб цо хӀажат тӀубаялъухъ, гьагъав чиясе щолеб буго, лъагӀелалъ Мадинаялда аварагасул мажгиталда жаниб игӀтикаф гьабурал тӀасанги хирияб буго гьеб хӀажат тӀубаялъ. Гьединал, диналъул вацал, нужеца кӀванагӀан гӀадамазул хӀажатал тӀурай. Гьасде тӀамун, досде тӀамун, гьедин течӀого, кӀванагӀан къватӀив вахъа. Нилъеда лъаларо, диналъул вацал, гӀодор чӀараб тӀад нилъ рахъинищ, рахъинарищ, бокьараб аварияги ккун чиясул жиндир больницаялъ ккезе рес буго. Гьагъав чияс бокьараб гӀумруялъго, масала, сахлъулареб унти хутӀизе рес буго чорхолъ. Позвоночник цо чиясе беканани, гьагъав чи гьагъаб бакӀалда сахлъулеб рес буго. ГӀумру гьагъаб инвалид гьагъав чи. Гьанже гъос гьагъаб заман щвезаб гьабурабщинаб жо кири щвелахъ гъосе. Гьанже гъоб гьабун гъутӀаса хадуб щиб гъосе щвелеб? ХӀажат гьоркьоб къватӀиб бахъун кӀолеб гьечӀунани. КӀолеб бугегӀан заманаялъ. Нилъер чорхолъ къуват бугегӀан заманаялъ, гьеца кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола, гьеца диналъул вацазе кумек гьабизе. ومن يسر على معسر, хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, ومن, щив вугони, يسر على معسر, захӀмалъи бихьарав, къварилъи бихьарав, цинги гьаб, ну, налъул рахъалъа гьединаб бугев чиясе гьеб пигьа гьабурав. يسر الله عليه, Аллагьас гьесие пигьа гьабизе буго في الدنيا والآخرة, дуниялалдаги ахираталдаги Аллагьас гьесие пигьа гьабизе бугилан. Дуниялалда бачӀун гьесие захӀмалъи, бачӀуна. Ахираталдаги рукӀун захӀмалъи, кӀиябго пигьа гьабизе бугеб. Мисалалъе, дуе кьезе кколеб буго налъи. Налъи хъван буго. 9-10 миллион кьезе кколеб буго. 5 миллион. БатӀа гьеб. Гьагъада гьоркьосан бецӀизе кӀолеб гьечӀо гъосда. Кьолеб буго дуе, бецӀизе кӀолеб гьечӀо. Гьанже дуца гъосдасан, валлагь, гьеб 500 азар гьеб тӀаса рехана дуе. Миллион тӀаса рехана, гьаб цояб, гьадинги гӀела дие ан. Гьаб жо рехана, гьелъги Аллагьу гӀазза ва жалла дуе дуниялалдаги ахираталдаги пигьа гьабулеб буго. ومن ستر مسلما, щив вугони жинца, цо цебехун рехсараб хӀадисалда гӀадинан, гьанибги рехсолеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, бусурманчи жинца вахчарав, ستره الله في الدنيا والآخرة. Лъуба абун букӀана, къиямасеб къоялъ вахчизе вугин абун. Гьаниб абулеб буго, къиямасеб къоялъги, гьаб дуниялалдаги вахчилила. Ай Аллагьу гӀазза ва жаллас, нилъеца щивав бусурманчи вахчулев вугегӀан заманаялъ. Вахчиялъул магӀна гьагъав, гъосие гӀайиб чӀвалеб бугонан гьагъав ккун. Цинги гъосие гӀайиб чӀвачӀого, гъосие захӀмалъи биччачӀого, гъосиехун гӀадамал ккечӀого, гьагъав ккун нилъеца гьавулев вугонани. ГӀурусаз адвокатлъи нилъеца гьабулеб бугонани щив бусурманчиясе. Аллагьас тӀамулев вуго дудасан адвокат гьабизе цогидал гӀадамал. Мунги вахчулев вуго. Ай, дуца гӀадамал суризе риччачӀегӀан заманаялъ, Аллагьас мунги суризе риччазе. Жакъа къо щвезегӀан хӀисаб гьабе нилъеца. Жакъа къо щвезегӀан хӀисаб гьабе, нилъер гӀумруялда жаниб нилъеца гьабурабщинаб жоялъул. 15 сон баратӀас нахъе, дуе кьур Аллагь 40, 50, 60 сон базегӀан. Чан жо нилъеца гьабун нилъер гӀумруялда жаниб гӀолохъаб мехалдалъ рекъечӀеб жо. Руччабазда гӀаскӀу букӀа. Лъималда гӀаскӀу букӀа. Цогидал гӀадамалда гӀаскӀу букӀа. Бикъун батула, хъамун батула, цинги зина-хатӀа гьабун батула, гъибат-бугьтан гьабун батула, гьагъар гьарулел мажлисалда гӀахьаллъун батула, гӀемераб жо букӀун нилъеца гьабулеб. Гьагъаб кинабго жо Жакъа Аллагьас подниматьги гьабун, гьагъаб жо нилъер къватӀиб гӀадамазда тӀибитӀизе гьабунанани, кинаб гьумер букӀин нилъерго гӀадамазда цебе. Гъоза лъикӀал чи кколев вугелъул. Щивав чиясул рукӀун гьагъада рахчараб мунагь. Гъолъул рахчараб мунагьал къватӀир загьирлъичӀого рукӀине кканани, нилъецаги гӀадамазул рахчараб мунагьал къватӀир загьир гьаризе бегьуларо, балъго тезе ккола. Бицине бегьуларо. Бицун буго гъов чияс абизе ккола, бицун буго гьеб, дуе гьеб щал бицин абизе кколаса. Диналъул гъосул мунагь, диналда хурхараб батичӀунани, гьагъас гьабураб жо зарал бусурбабазе, диналъе зарал бугеб жо гьабулеб бугонани, гьагъаб жо гъоца цо нухаги абун, кӀиго нухаги абун, лъабго нухаги абун, гъовги чӀолев гьечӀони, гьаб жо халкъалде бицине ккола. Гьадин жо бачӀин пуланав чияс гьабулеб, гьадаса цӀуне. Нужер ясалги цӀуне, нужерго яцалги цӀуне, хъизаналги цӀуне, гьав чи дагьав санагӀат гьечӀев чи вуго, гьав чияс, гьав хӀарихьатав чи вуго, гьав чи чӀолев гьечӀо. Гьедин абизе тӀадаб букӀун. Ну, гьедигӀан цӀакъ квешав чиги, гӀадам.